Ustedes se van a la correccional. Loraina ya sabe para dónde va. Yo voy con ellos. Pues no se metieron en un pedo. Yo voy a ver algo. Mira qué contaminación, chamaco. Abran los ojos, verga. Ya lo abriste de más, güey. Va, la escuela, lo primero que tienen es contaminación. Falló. México. ¿Se está acabando el planeta, pues? No, que termine. Lo mismo, mira, Ahí, mira, ahí pelada, le rompimos como 4 metros a la capa de ozono. Es una huelga a combatir la contaminación. Sí. Por eso que estamos allá. Pero que estamos equilibrando acá, güey. 4 metros le estamos rompiendo a la capa de ozono ahí. Vamos a hacer un poquito para que se equilibre. Mira, por ahí se puede filtrar un meteorito que haga tolosita. Puro ganado, ¿verdad? Ya todos los ganados están cayendo. Mira, dos flamas, mira. Los cuernos del diablo, eso significa que va a haber desgracia. La mandinga. La mandinga ya está hablando ya. Creo que tenían los, ¿cómo se llama? Que le dan señal de los apaches, ¿cómo se llama? Mañana que me maten un poco de ropa tendría en el cat, ahí en el patio. Nicky la negra va a estar ropa. Puta madre. La Talía me está grabando. Verga, el humo viene para acá, nosotros. Virga. Ah, no.